swafa man malo Yesu Kristo folo fam fatalo fatuai ile mai moanga le tunu le ngate samoni fa pe foi tunu mama lord so fo munu ma lord folau le fo tatu tau munu me le tunu ngo fa matiuti sa fe ngai mo tatu tunu poklama Suluaulama tatu fa malo ile mana vo fa mangalo malo so fo munu ting malo so fo munu no so fi fiau kana ne vai ngole aso ne vai ngole Afiafi tatu ma fo tatu poklama pe on masaniai o Suluaulama tatu te tau fa malo i fiau mangalo nga sa fe ngai male atunu fa malo lon sai malo folau fa malo fo i Tapuaiga i ngata Samoni a malo fo i Tapuaiga o mpaanga lo mai mo mai so sta for kilope malo lava lon sai malo te tawatai fa malo te tautua fa malo i tai ole atunu mai lava le malo malan masiofo on so fono sutofia on faltua ole fon fitalai male official fono e pe foi le famsino male official famsino to mai tai palmia man captain ta filfilia ia si fai pole uma la to auto va wale tai no le atunu o fai malo ia malo lava le tau malo folau neas so se fiam so se ngaluanga sa fe ngai ai tai ole atunu malo lava fa malo atu foi tai ole kalisia la tu foi pitola au lo fa no manu ia wal manu yo Samoa wala tu talo lo Tapuaiga ila al fai ole atunu fa malo sunga to ina mo la tu fatua malo tu foi la fontele so telefono tu tupe ia fa pe foi fai la tu sa ole kalisia ngata ileo sunga fai fi au mo la tu faltu la tu yo lo Tapuaiga le al fai le kalisia fa pe foi le atunu i so se fai vam so se tuti malo lava malo tu fa malo foi fa na waonga yo ya malo lava lo sai malo ye li mata mai tai fa ya ongo pule onga ya fa malo foi le tu mtanga luenga malo pisinisi o company ya misal mato fa malo le tu le MCO fa pe fo company la so le maua ya o le sole na malangai le si ngaluenga fa vai yo le malanga to fini ya pia le malanga mane to mai ta Christine ya se tasi fo yo ala tautua il tatu wala tane ya le fo wa ma wala mano malanga ia ngaluenga mesi i o mano le mo wa tala mai fa manu nga mo tatu no malo lava lo le tautua ya fa malo non sa le la se atu sunga hims ya pla fo statu fa malo stino ne Afiafi ya manai fa fianga wa lava tatu maftanga el pokalame o le Suluaulama. I can see why we putting together the leg power, the upper body power, and this is most important, the chest. Because if you have a strong arm, you can just fend the person away, no problem. So you must have a strong arm when you are, no matter what game you play, basketball, netball, you must have strong arm. And your breathing, so they give you the cardio, the breath, and then and all that sort of stuff. So very important to do a bench press, so you have a strong arm. So now we all combine the leg power, chest power, and then arm power. This is the arm. Okay, so now we complete. Now it's a complete the leg, the bench. Exercise is life. Famarstino Oleola.
ima pa'atutua tatalo ile atua ia mame toe pa'afona musaifua hopua ponale nei olana o senena e whātamama mea whai e te tari olana whaola taga a vea lena mamai fofo ia ngana matino ole a mame ai ona e manamo moe moe I le atua ka fonso soi fua ai alo iti ka pea poki matua I uso uma oi mo totua na pale hai umi tua Ia tali mai le tatalo ka atua Opua pungale nei o langa o se mea e whātamaa te awhai e te tari o lana o na tanga a mea lena mamai fofo ia ngana matino o le amame ai ona e manono Senga sei aina ole ale whangaro ina o tonga I le nei o sina singa Tu atu pea e le matai pea uma e te roto I ahi ona mai o le tino o mai Opurale nei o lana o se mea e whātamaa me awhai e te tali o lana o la tanga a vea lena mamai pofo ia ngana matino o le amame ai ona e Opua pungale nei o langa ma o se mea e whātamaa te awhai e te tari o lana a o la tanga a mea lena mamai fofo ia ngana matino o le ahave ai ona e la formule famalostino ia nga ia famalostino stoi o telefo o va ua mau I le a o sunga kosita longo nga marka pokala meanga ko e alunga ka ia hims alo nga ole e ole sita wa foi le o tau tua hims te masalo se metau sami eu po se metau sami na tali ele sua sunga kosita ole mero te ata ila sunga vivia a suma sunga kosita ta office ole tau si e me ai ele tau silingia la pe se awa fula le ao sunga vivia alo no e o lo kosita fale o le ala lo finanga o fela le pa u yeni lo no ore sau ile office ke un mailanga fika ia ai no le fa wa tala fa solo atu o tawa le o fa malo stino sunga hims ele ngata fa ayunga yo le tino mo le afu ia tawa fo tau sami I me ai pale ni fa tai do fo sa o le te mali I tatu tunu ia mese o le au nanga le fa malo stino ia el kala me him sampu yo le lawa sa paso foi him sil temo o ye tono le o le management man samu
le me silia ya hims te mi walu va ai fiti fa e va le le New Zealand tolu aso ana pisu posulu au nese martal ai tolu aso malanga iba o mare aso mo le lo po ame tau samila so ya taua pa tai fo sa le tamani ya wasi ta tu tunu e fa malo fo inicio ta to panga umalama fa ona mago mai tau tua mele wonanga le fakasa TV ya la tu ta to pokala Suluaulama malo lo sai fa malo tau tua la tu fa malo ta tu panga le lo lang ina ni so ta tu pokala le tau tua le ofiso whainga whaiva ia fa pia fol mtanga luenga whainga whaiva ma whatoanga la tu ia lo lang ina tato pokalame o le Christmas i lo ai le fa pia to luan vai aso ia on tato mai mo foi la ia ma manai e le tato pokalame foule mo le Christmas ia le ngata i leo le tau tua PSL ia o le SAP ia o le Hanas Limited Island Rock Uncle John, Chisan, Nissan, o le Vodafone. Ia, tele o nisi o tātou pāanga, leota ma le Sivafi, ma nisi o tātou pāanga o le mau ne Afiafi, malo lava le tautua. Le ua matau na tau whai u, whani nei tau sanga, ia i on whiau mga luang, ia malo lava le unsai, malo le whitai tunga. Fa malo tautua na tanga luenga suifo malo loina, pe whani tanga luenga leo, matine mo, fisalinia ka wale man pui o le tatu tunu alela mai mo mai vi ngole tuam pe sing fale nganga ya wa fo ni va ngol tatu pokalami ya mar tape nanga mo tatu tapo inga smell mai mo
le atua ma pespesenga whalenga pe ona mai mo ma sila mai le tātou ia wa fo ni vainga o tātou mafutanga le pukalame o Suluaulama ia whamalo ia la tau le nafto ama o mai tātou pukalame la tau le nafto ama nava whiau mga luenga malo lava le tautua mo le tātou o tunu ia amna to le sa tātou amata i le tai au tātou Tapuaiga ia tafu tātou to ia whele Afiafi no tau no manu e whiau se to fa fo i le vinga le tu loa to e lua minuti tu la ono ia o tau fo ona poto maiti ia no ia tamite o mai tātou Tapuaiga fa tasili ne Afiafi o tātou to fili ne Afiafi la sunga fifau o le sunga la sosoan mai le kalesia fakasa i Faleula sunga ia musaron o la fai mau tātou staulanga ne Afiafi ia e tol niu mal tātou va Tapuaiga mane tua tat e fa ftaia lo na lofa malo na ngalei ia wa sa ta apela tunu i feau o tangata malana e fai ia e fa ftai o le o tātou putimole tasi ne Afiafi e lo no o tau mau no mea na silvinga mal fa ftai le tua le o ta pena mai le sunga la sosoan sunga ia musaron a wal tātou Tapuaiga fa pa ia ina le mano le tua la fita fa fonga i le upfolfola le Afiafi te liu mai fa o pe tātou maftanga e ale tātou pukalame o Suluaulama Wai mapu mai Samoa i fe au mo ngā luenga o le ne yaso. E o maia, ke o tātou Tapuaiga atu i le tua i le ne Afiafi. Loa ngā ngai, ia e whamanu atu i le li. O mea foi o tonu ia te au ia whamanu i rona swafu pai. Loa ngā ngai, ia e whamanu atu i le li. Awa foi nei ngalo se me tasi o ana me alofa. Tātou te talo mo le angang pai. Tātou wifo ma te tā. Le atua ma mānai. Le atua e silisili e se lava la wafi. Wo mai lo watu nui le ne Afiafi. Se o matou wafo atu le Tapuaiga o le taulanga o le whaaftai i la wafi. Ono loa lofa ma lo wang lele. Ai panga lava le tama. E le mawhai o na matou whai o se mea pe au noa ma la wafi. Le o matou wa i wala au i la wafi o le ni Afiafi. Si e fia mai e ala i lo wangang pai. Te tai tolu ina la matou Tapuaiga ma lo watunu. E papiti so ina. Fa ato ina lo matou vai. Lo matou mativa fa le ngang. E ia matou fai ai le nei Tapuaiga i le nganga moni ma le whamau. Ina ia umea uma i le wha sili ina o lo lava vi inga e whavavau. O le tataro lea ma le o lenga e latu lo lava swafo Yesu lo matou o li whao. Amen. O le whaita wina o le tuspaia. Tusfilfilia mo le nei Afiafi. Mo mai lea le tusi a Roma ma ta upu e lima. O te whaita wina le whai upu mua. Se i whaangata mai le whai upu se formalitas. Roma ma ta upu e lima. Whaita wina mai le whai upu mua. Se i whaangata mai le whai upu se formalitas. Whaafonga mai a o awhianga pa ia o lo tātou wali. O le nei, o tawamia tunu ina i tātou i le whatuatua. O lea o tātou le lei ai ma le atua. O na lo tātou wali o Yesu Keriso. O ia foi o tātou maua mai ai le taita inga i le nei alofa tūnoa. Tātou te iai le whatuatua.
O lo mita foi tātou mo le wha moe i le manuia mai le atua. I le ngata foi lea. O tātou mita foi i puapua ngā. Le o tātou i loa o le puapua ngā e tupu ai le ono sai. O le ono sai e tupu ai le mautinoa. O le mautinoa e tupu ai le wha moe. O le wha moe foi e le mai. A wawa wha malingi mai le alofa o le atua i o tātou loto e le anganga pa ia. Ua foi na mai a te i tātou. A wana maliu ke riso i una poe ta tauai. Ina o vai pea i tātou. O le sui o ia o e wha le mata. A wae to e ina le mawhai o na oti o se tase sui ai le ua mioto. A o le wanga le lei. A tonu pe wha malosi se tasi o na oti e sui ai ui. A ua whaali tino mai e le atua lo na alofa i a te i tātou. Na ua maliu ke riso, na sui o i tātou. A o tātou wanga sarapea. O le nei, o ta wāmia tuine nei tātou i lona toto. E le whaolaina e i tātou e iai le tosa i se au. A wā a whai wa le lei tātou ma le atua i le maliu alo nalo. Ina o whai tātou mo na fili. E matua whaola ina lava i tātou i lona soifua. O i tātou wa le lei mai. Ai le ngata i lea. A ua tātou mita foi i le atua. O no lo tātou wa li o Yesu ke wisu. O ia foi wa tātou maua ai nei le lengi. E whamanuia mai le atua i le tātou whaalongo. Ia nā whiong pai. Ma ia tūma watu pēr ia te ia lo na lava vi inga. Nei ma se ia o i le whawawaw. Amen. Ia maalia ia te oe upolo ngutu. Ma mawhau whaunga lo lotu. Leli ie lo papa ma lena te tongi o lai nau. O lea maua se manatu tātou te mawhauwhau wai Samoa lea tunu pele le nei Afiafi. Mai le tusi sa whaitawina. Roma ma tā upe lima. E wo whaunga ina le whai upe whā ma le lima. Le whai ma matua o te toi whaitawina. O le ono sai e tupu ai le mautinoa. O le mauti noa e tupu ai le wha moe. O le wha moe foi e le mai. A wawa wha malingi mai le alofa o le atua. I o tātou loto e le angang pa ia. Ua foi na mai a te tātou. O le autua ma whauwhonga i le nei Afiafi. Pua ngā ma le wha moe. Pua ngā ma le wha moe. A o tātou iai le nei vai aso, ma le vai tau o le eti veni. I le wha manatu ina o le afia mai o Yesu le whaola. A tunu e tangatu tusa lava le autu o le nei vai aso, ma le autu o le nei Afiafi. A wafai mai le autu o le vai aso. Filifilia mo se wha moe. A le fesili ua tulai mai. O le a lea wha moe. O le eti veni o lo na winga. O lo tātou wha talitali. O lo tātou wha moe. O lo tātou wanganga mamo. O le anganga o le fia. A oso tātou whesota inga vāwala lata foi lea. A wāle a fia mai o le tupu. O le ali o ali. O le tupu o le file mu. Mai e lona ua le malo. E ngoa foi o ia o le silisili esi.
O lo tātou iai la i le vaitau. O le whaamanatu ina ma tātou whaatalitali le awhia mai o Iesu Keriso. E ala ilo na whanau mai. O le whaamoe moe ola lea. O lo tātou mauti noa fo i lea e tupu ai se whaamoe moe fau. I le tusi a Paulo i le ekalesia i Roma. O se fe au tau longo i tangata keusiano i utaia. Whapea fo i keusiano i eleni. Ua taua a meo tanu ina ona o le whatuatua. O le whatuatua o lo talitonu lea i mea lewa ai. O lo whaalango i le anganga o le atua. Na te whesoso ani mai. I so se mea e te whai. O le tau manga foi lea o le tangata ke usianu. Ina ua i loa lo na poto ma lona malosi. E le ato atoa. Ai wha moe ma wha lango i le anganga o le atua. Na te wha tumuina ma wha ato atoa ina mea o lo tātou vai ai. I o tātou tangata whatau waa. Ua e lea i lava se isi o tātou na vaai i le atua. A wao le atua i le eise tinu. Ai o le anganga o ia. E whaama mawhalawa e paulo lo tātou vātapu ia ma le atua. O le anga sala o le tangata. Na maafua ai o na motu sia lo tātou vā ma le atua. Ua oti le anganga o le tangata. Ona o le anga sala. Sale ai se wha moe. Ma ua muta le iloa i le tangata o ana mea e whai. Peitai. O le atua o se atua e tua awanoa. O le atua e muti vale lo na alofa. O le atua e telengese lo na tosa. Ai whau ma soloi lo na alofa ma lo na angelei. I le sa whai ma pale li o lana fuafuang. O wau ma nato le tangata. E leo le fina ngalo leo o le tua. Le tua wanoa o le tua. Na ia tapena ina ai ma whata atia se ala fua mo le lalolangi atoa. Ina ua anga sala le tangata. O se wha moe sa ia tapena ma mau mai. A wawa sila fia le leia le atua. E iai le teimi e vai iai le tangata. Ona o wha o songa o le olang. O lona wha moe lea nala mai a Iesu Keriso. Na ia leo tino tangata ai. Ma fia mai le lalolang. Na ia le whano se tasi e whatuatua i a te ia. A ia maua le ola e whaavawahu. O le alofa tu noa lea o le atua. O le alofa e le whatua o ia. O le alofa mo tangata uma. O lona alofa tu noa lea na whaatino i le soifua ato atoa o Iesu Keriso. Na ofo ina mai mo le whaola ina o le lalolang. O lona winga o le alofa e le whaapito manu i atas. O le alofa e sautualas. O le alofa e tupu mawhala. Ai o le alofa e tupu maola pea. Ona o le nātura o le atua. Le mafua anga foi lea o lo whama mawhai e paulo. Le whatua tua o le tangata i puapua ngā o Keriso. A wae tatau o na oli le tangata Kerisiano. I whi tā ma ti ngā i whetai iai ma le tangata whatua tua i le ola nei. A wawa whato i lalo inga i Iesu le oti. E ala ilo na toi tū manu malo. O le whenga i ai o tātou. Ma whi tā ma ti ngā o le ola nei. E mā losi ai fo i le loto. Ma whaatupu tere ai fo i le mauti noa. Ona o le ono sai ma le ola tali tonu i le atua. O le ono sai fo i lea o le tangata.
ua malosi ai fo'i lona mautinoa i le alofa tunoa o le atua mo ia lava e pei ona ono sa'i lo tatou ali'i fa'aola i le tau e mua ma le inosia e tangata ai na manu malo lava ona o le lalolangi i agasala le fa'amoemoe lea na auina mai ai e le atua lona alo i le lalolagi ina ia toe fa'aleleia lo tatou vaha tapu'ia ma le atua o le fa'atuatua o le tagata i le alofa tunoa e ala ia Iesu Keriso e tupu ai le agaga alofa i tagata uma e mafua ai ona ono sa'i le tagata e tupu ai le mautinoa i le fa'amoemoe ua tu'uina mai e le atua i le tagata ina ia ola ma savali ai a o le a lea fa'amoemoe o le fa'amoemoe o le ola o le agaga o le tagata na oti ona o le agasala ae o lea ua toe ola mai ona o Iesu Keriso Samoa ai le atunu pele le nei afiafi o se whamanatu tāua foi lea o le tala le lei mo oe mau mai tatou uma. Wa te lelu i tau o le ola. O lo whenga i pēa mai tatou. Wa le masino le tele o whawhitauli. Ma whaalave lave o lo tupu mai. Wa le o toi lama le laina. Whawhitauli o lo tupu pēa i le vau mātua ma whanau. Ai maise o manatu malangona. Wa fetoso ai ai whaalou le manga. Ai fina ngalo, ona o le sailinga o le pule. Ma le manatu whaapito i tonu anu. Le atu nuu, ma se ia o lava i le ngalu wenga le atua. E lea o ia e le matapia le manaia. Ai ole tua lalo ma le fangu watu o le tala le lei le nei Afiafi Samoa. O le whātua i le atua. E a fua ai o na tupu le alofa. E a fua ai o na le lei le loto. E a fua ai o na tatou maua le whealo whaninga. E a fua ai o na tatou maua le ola whe oio iai ma le ngalulua e whatas. E a fua ai o na le lei le ai se whelauto au ma le wheloto le angai. I oe o puapua ngai whitai ai pēa ma le tangata ke usiano. Ai maise o lona talia o whita ma ti ngā o le ola. O le maa losi fo i lea o lo tātou loto o no sai. Ma sanga whaatupu ai lo tātou ola whaatuatua. Mo se wha moe ola o uma o na tā pena ina Iesu mo i tātou. O Iesu ke viso lava ia. O lona loto o no sai na ia talia ai le ti ngā. Ma le matui tui o le oti. Ai na ia o foina mai ai lo soi fua pai. E tongi o laina ai le lalo langi i a te ia. Puapua ngā ma le wha moe moe. O no Iesu. Amen. La tātou vi i le tua le pese fast food tas. Fast food tas le vi ingo le tua tātou te pese.
la tātou tā. Le tua silsile se le tamā e whavavau. O le tua o le ola. O le ola ma soifua pea e o i le ngata anga. O le atua o atu nuu. O lanu mangangana ese ese. O le atua o le pule au au i mea umana ia whaia. Se ia o lava i le soifua ma le ola o le tangata. O whaasi fo atu lo watu nuu mai mātou umai le ne Afiafi. E alai la mātou tapua inga. Se o mātou whawhetaia ma sula ina le alofa ma le anga le nei o oe le atua lo mātou tamā. Ino mau mali e atu le malamalama. Sa whenga i ai lo watu nuu. I te ute ma whaiva ese o le nei asu. E mātou te whawhetai sa e marutia le soifua ma le ola o lo watu nuu. I au a au anga le nei. Mātou whawhetai tamā. Ono o afiang pa ia wa mātou whaitau ma whalongo ia. O whailea ma taitei tama. Na te whaapoto ma wai lo mātou wolo. I mea e ao na mātou wola ma savavali ai. O mātou whaatai fōi lo mātou whesoasoa ne sili. O loa nganga na te whama ite me le lei mo lo mātou wola. Ai le ngata i lea. O loa nganga na te whaatofi le mu wina lo mātou wola. Pe a o i teimi e langona ai lo mātou whememe ai ma le lei mautonu. Whaatai o no lo soi fuao ngā. O e alo whea ngai ma ngā luenga i to tono o kampani. Whalāputu potonga tu maoti. Ai maise ma tanga luenga le mālo ma so se mea lawa. O e alo whaile whaiva o le tautua mo le tauatina ino si o mātua atunu. Whaatai fōio no lau pui puinga i a Samoa. Ona o le tele o whaamai ese. Wa afia ai le soifua ma le ola o le lalolang. Ai maise o mala whaale nātura ona o whesuisua inga o le tau. Ai whaatai o no saunga le mbu pea Samoa i o au angalili. O le whaatai siri o mātou loto tamā. O le whaola tanga tele na e saunia. Ala mai le soifua pa ia o Jesu ke visu. Ia whaola ina le lalolangi i a te ia. I laua fio le vi inga. Ma le pule au au i mea umalap. Nei ma se ia o i le whaababau. Le tua a mi o tonue. O laua fio le tonu ma ato atoa o whamasinonga. O laua fio fo'i o le ati lau sila whanga i o mātou loto. Se sila alofa mai au fofonga alofa. Ile i fonga alofa tunu i le nei Afiafi. O se i fonga lava e po nā mai la i luma o laua fi. Ia e alofa tamā. Whamangalo Samoa malona malo tutotas. Whamangalo taitai o loa tunu. A whai ua le tonu ma le atotoa la tau whai unga whai. Ma ua le atangi ai le whinangalo moni o oe le tua lo mātou tamā. A wā se manuia o loa tunu. Whamangalo taitai o lau e kālesia ke wisianu. A whai ua lape sa la tau au nanga. Ai maise o la tau tiu te tau ave mo lo lava whinangalo. Whamangalo le lau telo si o mātou watunu. O mātou winga ma mionga e whaatino i le aso ma le aso. O mātou winga whaasausili. Whaamawalulunga. O mātou fe fuli tua ai ma lo mātou fe loto le angai. Whaamole mole tamā whamangalo lo mātou vai ma le lei loa o se mea. Whamangalo na o mātou whanau. Ono se tū ma se anga ua le tu sai ma lo whinangalo. Ia e alofa tamā, ia iai lau whamangalonga i le awa o te tele o se o mātou ni atunu. Ia o ngāle toto pa ia o Jesu ke visu.
O le toto le tamai ma moe le pona. E sausauina ai o Samoa le atunu pele. Ia mama ngalo ai o matu se ma le anga. Le tua talimana oe. O le tua e malie ai o matu mana. E alofa tama. Ia anga le lei ma whamanua mai la wa fio i le Tapuaiga lo watunu uile ni Afiafi. Wani tau mafa whale nganga o mātou whaalongo iai le ni Afiafi. E tōma tauina ai lo mātou wola ma le soifuanga lui. E le ngata ilu i tau o le o langa o lo whenga i pēa mai mātou. Ai maise o lo lava whinangala. Tau wia o se fatu e pa ui se ele le lei. Ia ai ma whinangalo lo watunu. E tau so ai fe au ma ngaluenga whai o totoe mo le whai unga o le nei tausanga. Anga le lei ma whamanuia lau a fio i tai o lo watunu. Ia iai pēa le tō whāwha le atua. Ma le utanga lo loto mai lau a fio. Whaatonu fo lau ai a la tau whai unga whai. A wāse manuia o Samoa. Anga le lei ma whamanuia lau a fio i au nao le tale le lei. Ia o lo whaafale le malu i nuu ma fio anga. O lo whaile whaiva o le nofo te talo. A wāse manuia o lo watunu. Whamanuia lau a fio i nuu ma fio anga taitasi. E le pūlenga li ma whaipuli. Ia iai pēa le whaatautanga mamao ma le tō whā mai lau a fio. E whaatonu fo lau ai a whai unga whai a wāse manuia o tangata lau tili. Whamanuia lau a fio. I tama whanau o lo watunu. O lo salalau ai a tunu e mamao. A wale sailinga manuia. Ia iai pēa ao lave ai o lau a fio. Pui lo lato wola ma le tele o whalave lave. Ai maisa wha mai wa tele na afia ai le soifua ma le olo. Ia iai pēa le anga le lei o lau a fio le atua. Anga le lei ma wha manuia lau a fio na i o mātou whanau. E whenga iai ma le ao tauina o le potu salalau. Ia iai pēa le nganga fisoasoani o lau a fio i lo lato wola tau mawhai. Whamanuia lau a fio i e o lo apursia i tō whanga. Ono maftianga o le tini. So se maota ngase. Ia iai pēa au whamalolo o lau a fio. Ia o ngāwa i la au. Ma tongi fitinga li ma tamaitai fo mai. E wala mai ai le mana whamalolo o lau a fio. Ie o lo fia maua lau soasoni. Ia iai pēa au lave ai o lau a fio i le soifua ma le olo. Mana tua fo ia mātou tālo sanga i le ni Afiafi tamā. I lalo langi vevesi ma le wafi tauai. Ona o le tausiri lava i le pule ma le manatu whapito. Ia iai pēa le file mu moni mai lau a fio. Nisi nao mātou te talo. Se teimi o le nei pō le a tō whawhalo watunu. Ia leo ina pēa le mana o lau a fio le soifua ma le olo. Mātou wala whai ai le tai au fōua mua. Fo i pēle vi inga i ati oe lo mātou tamā. A tasi ai ma le tatalo le oa i le loto le tangata lava ia. Mātou te ofa whātasi nātu. Ia whai ai pēa lo whina ngalo. Ai le o mātou loto. Aona manuia ma le file mu moni mai ati oe le atua lo mātou tamā. Le alofa silisili esau Yesu ke viso le alii ma le whaolo. Le maftanga mawhana le mo tusia ma oe angang pai. Tuma mai le lungo Samoa uma. Ma lau whana umai le lalolang. Nei ma seia o i le whavavau lava. Amen. Fonga le tapau siri le langi le taulang whaafitai. Ia meso le taulanga mamoli tātou te whaamanuina lona swafa whaapalela na fio le viinga.
ona o le tu sisil ese ma le tulaga ese o lona alofa faalia i lou tou soifua ma so matou ola ia e afua e lava ona manuia feʻau ma galuega faamaloa le suga tofi le suga ia amosa arona ia o le aʻoafosoasoani e le kalesia e faakasai faleula lalo taitaʻiga le suga toʻina ia fili ma le fatua malo lava le faatoatoa faafetai ma le tapuaiga e le gata i talosaga o viiga o le atua a le faafofoga maua sa mo le faamanatu ma le feʻau o le tala lelei puapuaga ma le faamoemoe puapuaga ma le faamoemoe ia figofia lava ona mamalama ia o afaafitau ia aotua atu faafiatau auto mai ai ni manuia ia o se fiafiaga tele foi mo i tatou o le faamalosi a le toʻina o paulo ia roma ia o le ona saʻi on sa meson nava i tau le te le faafitau le o sawaina le keusiano waina le a keusiano mese so wa ina so fo faatotua ia a o tuo na poponga me le apostolo o lo ye le faamoemoe e fa pena foi la tatou ni vai tau te le faafitau li ma faafatia tama i le ola so wa ina so fo faatotua tatou tu mau i le tu mau tatou mo mau faamoemoe ia o lo tapena ile tu fa mo sili talatu o popo nga fa ftai fa ia ave ia se fatu pa u se le tupu mola a wale so fo fatu tu o tato tunu a lo tapena mai fa fiang fa lenganga ia wa fo le tao mai no fa o tala le e pe ona la ngai na le tato to fitali mai fa wal po kalame o le Suluaulama
e ni sina fa fianga fa le nganga pe ona mai mo mai el tato tunu na to nai lungo le ala ya se tautu na sa ngale mu ya ula to fo na anga mai fe a le po ya fo so ona na le po skulati ya tautu na la versa ngale mu fa malo atu de tautu ali ma tama ta fo mai e mai so tau so fo ngalu so o se fale mai se fale mai tu tonu ya anga le lele tu lu tu anga le le e mai se o le ngalu nga lo fo tu fatino fa malo foi ya na to umala mo fa to li mota malawa mai se mota nga sengase ya fenga imla purse to fanga ono ma i tino tanto te talo fa tasi ine ele nga fa ma fa na fana o le tua alo tapa na mai se va tapo kalam yo ta fa salam fa silang fa no malta tu po kalam el ne Afiafi ya pe ona ele fa salam le wa al maftanga o tina la tu fono na so tayao lo sungal fi au el fa mai fo le lewa pa tu o telo se si fo ya va o le covid o le omicron lo mo la le case Australia o le tal sia ai mafai ona tineia ele il tuilo le fa ngasol wa le lo mo mai po le se fa mo ninga po ansu su en fo ya tal sia ai fai el tuilo fa solo el tem wale wa to titi sola tunu ile de tu el covid fumali tarsia la fai neti fu voto e alfi situi le wo umale covid fa solo mai delta le to samula omicron ai o le tuna lo ia no ia ile case Australia pa wal tu langa ia tatu talo ma tu ile tua ia lava ile pule ia na te lave ina so fo mo lo tatu tunu ai ta wa nei vai ngai fa mana tu mo tatu lo fa se tu su fa lo tu pui le lava tu te matau ma si sila ma mai mo ia ile o fa ta fa lava sa fa ma yo ia ma tu te lo fo ia pole ale temi ia le ale vai pano e fa mu ta fa ma ta wa la le o mai ia wa lava le tatu ta penanga tatu tali ai ile no o mai o fa ma ia le la mai mo ma tatu tunu tato fasi silang fala witelo mfento no mai pokalame o le Suluaulama tu si fa maonia o le filifilia mai le ao le malo tu sai mai engo le fai pulima se fuluiva pui lua o le tula fono fai nga palota lua o tasiva o au tu maleli fano vale toa sualauvi le lua ao le malo o tu ina toi nei le tu si fa maonia o le filifilia o le o ta ua le suafa inei o filifilia e vea masui supono o le parlamento o le malotu to tasi o Samoa. A matamai la solua se fulfa Novemba luafe lua tasi. Masuia ile tusi fa maonia na sainia ile lava aso. Mua fuyono teni na Crichton. Tu inatu ilo ne lima i vailele ile ne yaso. Tolo se fulo Novemba lua o lua tasi. Sainia tu imalele ifano wale toa sualawi ile lua. Ao le malo. Pasisilanga men maftanga wao tina le kalesia fa potonga Congregational Samoa. O le afono le komiti la itite le maftanga wa tina ile asolulu asomo te sema luafe lo tasi ile ane Williamu itamalingi ile itu la iva ile tayao fa mole la le kola lan moana alofa maile atua tai mailo to soifua ile aso e peyo na to faina male falo lo tele sainia fa aftai tu pai faila utusi o le maftanga tina tusi fa maonia o le filifilia mai le ao le malo tu sai mai engo le fai pulima se fuluiva pui lua o le tula fono fai nga palota lua o tasiva o au tu maleli fano vale toa sualauvi le lua ao le malo o tu ina toi nei le tusi fa maonia o le filifilia o le o ta ua le suafa inei o filifilia e vea masui supono o le parlamento o le malo tu to tasi o Samoa a matamai la solua se fulfa Novemba luafe lua tasi masuia ile tusi fa maonia na sainia ile lava aso mua fuyono teni na Crichton tu inatu ilo ne lima i vailele ile ne yaso tolo se fulo Novemba lua o lua tasi sainia tu imalele ifano wale toa sualawi ile lua ao le malo o nisi na fasi silang fala wa itele pe na mai mo mai tato tunu ya mo lanto fa mna tuina so soifu le so manu ye tele o to wasa soifua la to fo fe ngai ma fa no noanga
ia le nganga fa ma fana le tua le sole sa pala wasele tina pensione malolo tina ya lupelini ia o le tua a fo o se tasi o susini o tanto walata sunga ya fata tanielu tangaloa ia le fo wa balawina le tua so fo le tina ia bolola na tautua le kalesia a missiola na ngaluenga fa missionary inicio to moto le Pacifica ele ngang fa ma fano le tua me se fo sunga le pule ya le efu ma fatua ma pa ia lainga ono o le vala pa ia le tua le tina ia fa tasi mai lanto o malama o mau e fa no noanga ma tu talo fa ma fana ina le tua ia ai to na sanga le mu to na sanga le mu la to lo anga mai fe awol ne Afiafi ya to na sanga le mu la to foi anga mota malao ya e te oti sa e te sanga le mu lo fa to ta ma tau si tu la fono lunga wal telva fal fuspa awale ta tu te vai ma la lo ta wal fuspa ya te lo fa la tu pun ne vai ta ya mo voi fo fa mai el des fuspa ya na fail fuspa ya me te loe sasawin ya al tawon la to na fail fuspa awol te taalo el telefoni o ena le aptavali ta fia lole foi o tavali ya pe el telefoni tu agdafa a fai fo na e fa un longo il pese il telefoni ya timo muale ya ai el tavali awa ele si aptava io le aptava tam fai sul pese no telefone ya e ona stupo ai ni fa fitau al fautuang ta pel il telefone ya tu aptava ya se tau nu le moto malo yo ta tang foi il telefone ya al fautuang na mo tato lo feo il no vol telefone le Afiafi se tau tu na sang le mu fe au nga luenga la fe ngai mala tu no Afiafi ya ol talo ia ile ngang ole tua fa manuia le tua i tiute ma fe au la fe ngai male atunu ne Afiafi ya moli fa tai ne ya tatu paanga au tu o lo lango ina ne po kalame fe ona moli atu i moto malawa tau tu ale am sio fa pe foi le SOS fai pe lango ina il tatu po kalame o Suluaulama ya talo lo ala ata ya fa manuia le tu so va fe ngai mantanga duenga ia fa pe for company walta to ino le atunu ya mani telefi ama tu ne Afiafi ta tu fira las fota ya ya fa tai sa mo le mai manga le ngate sa mo nei fa pe fo ya tunu mamau fa te tele le mai mo mai a fa fu wasala sa ma tu ngana fa mangalo tu le fa ka sa TV le la ta ulunga tu ta to pukalame ya il ta to wata fo mai le UN ya wa fo le fa malo sia pe ia o le tau fia o sawanga e fa asanga i tina mata mai tai lo so fi o free excel sa o lo mo ta sanga le UN fi mon ta of lang mut mana ya free ex vai pe ia lan moli le fa malusia lo po ta ya o po tawala no mata ya o le ata wolunga tuai ya ile ata le mai le malo fatasi ia fatasi manisio pa anga o ngalu fatasi ile tau fia o sawanga fa sanga i tina mata mai tai sawa tole nata tu fatasi tau fia le ni fa mai wa fia ile tatu tunu tau lunga toi mata tu pokalame mnu telena le Afiafi so fa so fo Tusi whamaunia o le filifilia, mai lea o le malo. Tu sai mai ainga o le whai puvale surfa, pui lua o le tula fono, o whai ngā pālota lua o ta siva. O au, tui maleli whano, ma le toa swalau vi le lua. A o le malo. Tui nā tuai nei le tusi whamaunia, o le filifilia o e ua tā ua swafa i nei. O filifilia e vea masui sufono o le palemeni, o le malo tutu o tasi o Samoa. A mata mai le aso ngafua so luaiva novema luafe lua tasi. Masuia ai le tusi whaamaunia. Na sainia i le aso lavalea. Mua, maulolo ta vita a mosa. Lua, tangaloa tele pasipoloa. Tolu, ai ono tile ngafa. Fa, lau matia manu rinko mafi pesao.
5 maiava fuimono tito asafo, 6 fale mavaenga titi mai tafua, 7 ali malemanu moti momoi mausu alofa tu au, 8 faanga se ali isa poa feangyai. Tuina atu ilo nei 5 i vailele ile ne yaso, 30 Novemba luafe luatasi, sainia tui maleli fano vale toa soa lau vile lua, ao le malo. Awane e misia, lunga la wala ata le EFKS TV, ipo so lua